Цхинвалы районы Ногхъӕуы библиотекӕйы уагъд ӕрцыд ирон поэт ӕмӕ фыссӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Дзугаты Георгийы мысӕн изӕр. Дзугаты Георгий райгуырд 1911 азы 2 марты, фыссӕгыл сыххӕст уыдаид 115 азы. Фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл ӕрдзырдта Цхинвалы районы централон библиотекӕйы методист Козаты Рита. Дзугаты Хасӕхъойы фырт Георги райгуырдис Хуссар Ирыстоны Дзауы районы Дзомагъы Дзугаты хъӕуы 1911 азы. Йӕ фыд Хасӕхъо уыдис мӕгуыр зӕхкусӕг лӕг, бирӕ бинонты хицау. Ирон ӕгъдау кӕнынмӕ, зарынмӕ иттӕг дӕсны кӕй уыд, уый тыххӕй-иу ӕй сыхаг хъӕутӕй дӕр агуырдтой чындзхон уазӕджы номыл. Дзугаты Георгий сфӕлдыстад у хъӕздыг ӕмӕ алыварсон. Йе мдзӕвгӕты вдыст цӕуы Ирыстоны ӕрдзы рӕсугъддзинад, хуымӕтӕг адӕм ӕрвылбонон цард райсы эпикон нысаниуӕг. Дзугайы-фырт зыдта сывӕллӕттимӕ сӕхи взагыл дзурын, уыдонӕн фыст ӕмдзӕвгӕтӕ сты зӕрдӕхӕлар ӕмӕ зондамонӕн. Схъомыл сыл бирӕ фӕлтӕр сабитӕ. Ӕз хӕххоны карды комӕй растигъгӕ цӕхӕр дӕн, Ӕз нӕ тӕрсын артӕй донӕй, байсӕрыд мӕ зӕрдӕ. Дӕ цӕф дӕр мын нӕ риссы, фӕнды мӕ сис мӕ хъусӕй, Дӕ фӕлмӕн хъарм хъӕбысы нынныгъуылын тӕрхъус. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хъазиты Мелитон, профессор Плиты Гацыр, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго, Цхинвалы районы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ культурӕйы кусджытӕ. Мысӕн изӕры сӕйраг уазӕг уыд йӕ фырт Дзугаты Къоста. Мадзалы уазджытӕ ӕрымысыдысты фыссӕгӕн йе мбӕстагон ӕнувыддзинад, йе нкъарӕнтӕ ӕрдзмӕ ӕмӕ адӕймаджы удмӕ. Дзугаты Георги канд поэт нӕ уыд, фӕлӕ мад, ӕфсӕрмджын адӕймаг дӕр. Кӕддӕриддӕр йӕхи ӕнтыстӕй фылдӕр цин кодта ӕрыгон фысджыты ӕнтыстытыл, банысан кодта профессор Плиты Гацыр. Хӕрзгӕнджыты хъуамӕ рохуаты ма уадзӕм. Цы нын ис, уыдонӕн хъуамӕ аргъ кӕнын фӕразӕм. Хорзӕй хорз зӕгъын, мӕгуырауӕй мӕгуырау зӕгъын. Фыстытӕ сӕ тох царды хауы-иу. Георгийы лӕгӕй-лӕгмӕ чи зыдта, бирӕ азты, уыдонӕй ирон мӕнӕн ӕмбал нӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй бинонтӕ куы кодтой, уӕддӕр сӕйраг уазӕг Грис уыди. Дзугаты Георгиимӕ мӕлӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ чи уыдис, уый уыд Хуссар Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы хистӕр Хъазиты Мелитон. Уый банысан кодта, Дзугаты Георги ӕрмӕстдӕр курдиаты хицау нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд ӕмбаргӕ ӕмӕ стыр зӕрдӕйы хицау дӕр. Дзугаты Георги уыдис тынг уӕздан лӕг. Диссаг уыди, алчидӕр мӕсты кӕны, мӕсты кӕны зоны, алчидӕр хъӕрӕй сдзуры. Фӕлӕ-иу Георги ахӕм нӕ уыди. Йе зӕрдӕйы цы маст уыди, уый ӕддӕмӕ никуы калдта. Дзугаты Георгий Хасӕхъойы фырт сӕрмагонд бынат ахсы ирон литературӕйӕн аргъ чи кӕны, уыдоны зӕрдӕйы. Георгий цӕгӕйдӕр уыдис диссаджы фыссӕг. Стӕмтӕ вӕййынц ахӕмтӕ, кӕцыты сфӕлдыстадыл, поэзийы рӕнхъытыл йӕ сӕрыгасӕй зарджытӕ снывӕндой. Раздӕр афтӕ уыди мӕ адӕймаг-иу цалынмӕ фӕцарди, уӕдмӕ йын нӕдӕр сӕрыгасӕй цыртдзӕвӕн ӕвӕрдтой, нӕдӕр ын йӕ поэзийыл зарджытӕ фыстой. Дзугаты Георги ӕмӕ Хацырты Сергейы ныхӕстыл чысылӕй нырма бацыдысты, афтӕмӕй зарджытӕ нывӕзтой. Иу уацауын ис ӕмӕ йӕ ном хуыйны Фӕдисы дзӕнгӕрӕг. Реалон историон цауы фӕдыл снывӕзта уыцы уацау, ыстӕсӕм азы уыцы хабар ӕрцыдис, химӕлвасун ӕмӕ диссаг. Мадзалмӕ чи рбацыд ӕмӕ чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта фыссӕджы фырт, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты философийы кафедрӕйы доцент Дзугаты Къоста. Стыр бузныг обалӕфтӕ кӕй батымбыл стут. Мӕ фыдӕн йӕ ном кӕй ссардтат, ӕфсымӕрыл мӕ зӕрдӕ розойджын, зӕрдиаг бузныг журы мӕ хорз хистӕртӕн. Шоуын бирӕ азтӕ раттӕд ӕмӕ ноджы бирӕ хорз ныхӕстӕ мӕнӕ кӕстӕртӕн-иу зӕгъут. Ацы дыууӕ ма мӕ фыды удыгасӕй хъуыды кӕнынц. Цы лӕг уыди, куыд лӕг уыди, мӕн абонӕй разырдтой. Мӕ то мӕ зӕрдӕ дӕр цъус бауынгӕг и лӕхъхъомӕ раззӕгъон. Зын у ахӕм фыд фесафын. Мысӕн изӕр бацӕттӕ кодтой Цхинвалы районы централон библиотекӕйы методист Козаты Ритӕ, библиотекӕйы кусӕг Мамиты Эльзӕ ӕмӕ Тъбеты хъӕууон библиотекӕйы кусӕг Плиты Маринӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты ирон ӕвзаджы размӕцыдӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фысджыты сфӕлдыстад алыварсонӕй амонынӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информаци рауагъд абон.